тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче кану лагерӗсем уҫӑлӗҫ. Унта 102 пин ача канма пултарӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалласа йӗркеленӗ ӗҫсене хастар хутшӑннисене чысларӗҫ. Вӗсем Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн Тав ҫырӑвӗсене тивӗҫрӗҫ. Тӳпери пилотсӑр вӗҫекен хатӗрсем. Районсемпе хуласенчи ачасем квадрокоптерсен чемпионатӗнче тупӑшрӗҫ. Канмалли кунсенче республикӑра 51 пушар тухнӑ, вӗсенчен 43-шӗ ҫӳп-ҫап тата курӑк ҫунтарнипе ҫыхӑннӑ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура пӗлтерчӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра куллен рейдсем ирттерсе йӗркене пӑсакансене явап тыттармаллине те палӑртрӗҫ унта. Ларура кӑҫалхи ейӳ лӑпкӑ иртсе кайнине палӑртрӗҫ. Юр нумай пулин те ҫанталӑк тӑрук ӑшӑтса яманран вӑл ерипен ирӗлсе пынӑ. Анчах шыв пӗве ҫыранӗнчен тухса кӗперсене, ҫуртсене илни, ҫула юхтарса кайни пулнӑ. Ытларах чухне шыв юххисене ҫӳп-ҫап тулса ларнипе пулнӑ ку. Кун пекки хуҫасӑр пӗвепе гидротехника хатӗрсем ҫинче пулнӑ. Вӗсене пӑхса тӑракан ҫук. Ҫак ҫитменлӗхе ҫитес ҫулччен пӗтерме хушрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ларура коронавирусран прививка тӑвасси мӗнле иртнине те тишкерчӗҫ. Кӗркуннеччен халӑхӑн 60 процентне сыхлӑх эмелӗ тумалла. Халӗ республикӑра 51 вырӑнта тума пулать ӑна. Унсӑр пуҫне 10 куҫса ҫӳрекен пункт ӗҫлет. Ыран тата 30 вырӑн хушӑнмалла. Сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов ватӑ ҫынсене меллӗрех пултӑр тесе вӗсене ялсенчен социаллӑ центр транспорчӗпе больницӑна илсе ҫитерни пирки пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех хӑш-пӗр организаци вакцинацие ӗҫ вырӑнӗнчех ирттерет. Пурӗ паянлӑха 37 пин ҫын прививка тунӑ, 59 пин ҫын пӗрремӗш тапхӑрне ирттернӗ. Чир лӑпланса пынӑ май кӑҫал кану лагерӗсем кулленхи йӗркепех ӗҫлӗҫ. 102 пин ача хула тулашӗнчи, шкул ҫумӗнчи лагерьсенче канӗ. Ку мӗнпур ачан 65 проценчӗ. Хула тулашӗнчи лагерьсенчи путевкӑсен 80 процентне пӗрремӗш кунах илсе пӗтернӗ. Анчах Алла Салаева министр кашни ҫулах смена пуҫланиччен вырӑнсем пушаннине палӑртать. Ашшӗ-амӑшӗ вырӑн йышӑнса хунине пӑхмасӑр путевка илме килменнипе ҫыхӑннӑ ку. Кун пек путевкӑсене смена пуҫланиччен пӗр эрне маларах сутаҫҫӗ. Коронавирус чирне сарӑлма парас мар тесе лагерьсенче куллен дезинфекци тӑвӗҫ. Ӗҫченсен лагере киличчен чир ҫуккине анализ парса ҫирӗплетмелле пулӗ. Вожатӑйсем тата ачасемпе хутшӑнакан ытти специалист смена вӗҫлениччен лагерьтен тухса ҫӳремӗҫ. Ҫавӑн пекех халӗ вӗрентӳ программине палӑртаҫҫӗ. Ачасем республикӑри предприятисене ҫитсе курӗҫ, музейсенчи чӗрӗ уроксене хутшӑнӗҫ, вӗсене Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисем пирки каласа парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев. Чӑваш Енри транспорт прокурорӗн ӗҫне малашне Александр Кудряшов пурнӑҫлӗ. Ӑна республика ертӳҫипе Олег Николаевпа Атӑлҫири транспорт прокурорӗ Дмитрий Коныш паллаштарчӗ. Александр Кудряшов Шӑмӑршӑ районӗнче ҫуралнӑ. Прокуратура тытӑмӗнче 2003 ҫултанпа ӗҫлет. Малтан Чӑваш Енре транспорт прокурорӗн пулӑшуҫи пулнӑ, кайран Мари Элта прокурор лавне туртма пуҫланӑ. Паян транспорт тытӑмӗ хӑвӑрт аталанса пырать, ҫавна май час-час саккунсем те улшӑнаҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене те ҫӗнӗлле тимлемелле. Олег Николаев ҫак ӗҫре Александр Кудряшова ӑнӑҫу сунчӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалласа йӗркеленӗ ӗҫсене хастар хутшӑннисене Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн Тав ҫырӑвӗсене парса чысларӗҫ. Иртнӗ ҫул кӑшӑллӑ вирус алхаснине пӑхмасӑр республикӑра Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалласа интернет уҫлӑхӗнче тата видеокӗпер мелӗпе сахал мар ӗҫ йӗркелерӗҫ. Правительство ҫуртӗнче халӑхпа пӗрле чылай ӗҫ туса ирттернӗ хастарсем пуҫтарӑнчӗҫ. Курӑмлӑ ӗҫсемшӗн ҫӗршыв ертӳҫин хисепне Ҫар мухтавӗн музейӗн пайӗн ертӳҫи Людмила Жестянкина, Ҫӗнтерӳ волонтерӗсен регионти штабӗн ертӳҫи Анастасия Кутузова тата республикӑри клиника госпиталӗн тухтӑрӗ Нина Сидорова тивӗҫрӗҫ. Олег Николаев пухӑннисене Раҫҫей Президенчӗн Тав ҫырӑвӗсене илме тивӗҫ пулнишӗн саламланипе танах кӑҫалхи пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пирки аса илтерчӗ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ ҫулталӑкра та хастар хутшӑнасса шанатӑп терӗ. Ҫанталӑк ӑшӑ тӑнӑ тапхӑрта ачасем кил-ҫуртри кантӑкран тухса ӳкнӗ тӗслӗхсен шучӗ ӳсет. Иртнӗ эрнекун Шупашкарта инкек пулнӑччӗ. Кану кунӗсенче вара Ҫӗнӗ Шупашкарта сакӑр ҫулти арҫын ача шар курнӑ. Пӗчӗккисене пӑтӑрмахран сыхласси – пысӑккисен яваплӑхӗ. Хӗвел хӗртсе пӑхнӑ вӑхӑтра чылайӑшӗ ним шутламасӑрах чӳрече уҫма васкать. Анчах уҫӑ кантӑк хӑш чухне лӑпкӑ сывлӑшпа пӗрлех пысӑк инкек илсе килме пултарать. Ку енӗпе уйрӑмах ача-пӑчаллӑ ҫемьесен тимлӗ пулмалла. Шӑпӑрлансем чӳрече янахӗ ҫине хӑпарса москит сетки ҫине таянса кил-ҫуртран тухса ӳкме пултараҫҫӗ. Аслисем сӑнаса ҫитерейменни, чӳрече ҫывӑхӗнче сӗтел-пукан вырнаҫтарни час-часах инкек патне илсе ҫитерет те. Пӗр 3-4 тӗслӗх пулчӗҫ. Вӗсем пурте ашшӗ-амӑшӗсем пӑхса тӑманнипе пулчӗҫ. Самаях вӗсем хӑйсен пуҫсене чӗтретеҫҫӗ, ал-урисене хуҫаҫҫӗ. Хӑш-пӗрисем ӳпкинче сывлӑш пухӑнать. Вара комплекснӑй бригада тепӗр вӗсене сывалма пулӑшать. Ҫакнашкал инкексенчен сыхланма чӳрече ҫине вырнаҫтаракан ятарлӑ питӗрекен хатӗрсем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗрен пулаҫҫӗ: тыткӑч, ҫӑраҫҫи евӗрлисем, чӳрече харши ҫине вырнаҫтармаллисем те. Лартас пулать ручка замокпа. Вӑл ключ пӑтӑрнипе и кнопка пуснипе ҫавӑрттармасть. И ҫавӑнпа сыхлать ачасем ӳкесрен. Шӑрӑх пулсассӑн уҫӑлтармашкӑн ашшӗн пек хӑварма пултаратӑр и обязательно кун пек манипуляци тумалла, кнопкине пусса лартас пулать, чтобы ручка каллех ан куҫтӑр. Ҫакнашкал хӳтӗлев хатӗрӗсене чӳрече лартакан кашни компанирех туянма пулать. Хакӗ 500 тенкӗрен пуҫласа 800 тенкӗ ҫити. Сыхланакана Турӑ та сыхлать тесе ахальтен каламаҫҫӗ халӑхра. Ҫавӑнпа та инкеке чарма пултаракан мелсене кашни ҫын пӗлме тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Инесса Потапова, Игорь Зверев, Александр Отяков. Ака уйӑхӗн 19-мӗшӗ истори тӗрӗслӗхӗсене сыхласа хӑварас енӗпе паллӑ кун. 1943 ҫулта ҫак кун Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Совет Союзӗн оккупациленӗ вырӑнӗсенчи халӑха вӗлернӗшӗн тата асаплантарнӑшӑн нимӗҫ фашисчӗсене явап тыттарасси пирки хушу кӑларнӑ. Ҫакна халалласа паян пӗтӗм Раҫҫейре пӗрлехи ӗҫсен кунӗ иртрӗ. Геноцид грек тата латин чӗлхисенчен йӑха вӗлеретӗп тесе куҫать. Ку вӑл пӗтӗм тӗнчери халӑха е халӑхсен пӗр ушкӑнне пӗтерес тӗллевпе тунӑ преступлени. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче совет халӑхӗн геноцичӗ чи хӑрушӑ пулӑмсенчен пӗри. Ҫынсен пӗр пайне тӑван ҫӗрӗнчех тӗп тунӑ, теприсене фашистла Германие чуралӑха илсе кайса пӗтернӗ. Миллионшар ҫын лекнӗ тӑшманӑн вилӗм арманне. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче ҫӗршывӑн оккупациленӗ вырӑнӗсенче пурӑннӑ ҫынсен нуши-тертне «Без срока давности» фильм сӑнласа парать. Пысӑк ҫухатусен йывӑрлӑхне ӑнлантарнипе пӗрлех вӑрҫӑ хаярлӑхне чӑтса ирттернӗ ҫынсен кӑмӑл ҫирӗплӗхне те кӑтартать вӑл. Шупашкарти 38-мӗш шкулта вӗренекенсем кинофильма пӑхнӑ хыҫҫӑн хӑйсен шухӑшне ҫырура пӗлтерчӗҫ. Ҫавӑн пекех тата вӗсем паян пирӗн ҫырчӗҫ ҫыру. Манма юрамасть. Ҫак ҫырӑва ҫырнӑ вӑхӑтра ачасем шухӑша путрӗҫ чӑннипех те. Ҫакӑ, паллах, чӗрене тыткӑнларӗ. Вӗсен асӗсенче, вӗсен чӗрисенче ҫак ҫӗнтерӳ яланлӑхах юлӗ тесе шанатпӑр. Чӑваш Енри шкулсенчен вӗренсе тухакансем хӑйсен пуласлӑхне пысӑк хуласенче кураҫҫӗ. Мускав, Хусан, Чулхула тата ытти хулари аслӑ шкулсем мӗнпе илӗртеҫҫӗ-ха абитуриентсене? Республикӑри вӗренӳ заведенийӗсем вӗсемпе танлашма пултарччӑр тесен ачасене кунта илӗртес тесен мӗн тумалла? Кун пирки ятарлӑ стратеги сессийӗнче калаҫрӗҫ. Сӑмахран, Мускаври аслӑ шкулсенчи студентсене тӑкаксене саплаштараҫҫӗ. Ҫул укҫине спорт ҫи-пуҫӗ, вӗренӳ материалӗсем туяннишӗн пӗр пайне каялла тавӑрса параҫҫӗ. Вӗренсе тухсан та ӗҫ тупма кунта майсем ытларах, шалу укҫи те чылай пысӑкрах. Чӑваш Ен ытларах аграри республики пулнӑ май шкул ачисене ял хуҫалӑх тытӑмӗпе тарӑнрах паллаштармалла. Ҫавӑнпах ӗнтӗ халӗ агроклассем ӗҫлеҫҫӗ. Анчах та ку ҫителӗксӗр. Республика Пуҫлӑхӗ шкул завочӗ, инженери класӗ, тӗрлӗ тытӑмпа ҫыхӑннӑ ытти проектсем те хута ямаллине каларӗ. Унсӑр пуҫне предприятисен хӑйсен валли специалистсем хатӗрлемелле. Студент вӗренме кӗнӗ чухне тепӗр 4-5 ҫултан ӑҫта ӗҫлессине палӑртса хутӑр. Олег Николаев тӗллевлӗ хатӗрлекен специалистсен ӗҫне ҫар тивӗҫӗ вырӑнне шута илме те пулӗччӗ терӗ. Калӑпӑр, ку медицина ӗҫченӗсене е промышленность предприятисенчи рабочисене пырса тивет. Ҫак шухӑша депутатсене сӳтсе явма сӗнет вӑл. Чӑваш Ен тӗп хулинче 4-мӗш ҫул пулас ертӳҫӗ шкулӗ проект пурнӑҫа кӗрет. Унта хутшӑннӑ Алексей Ляхов хӑйӗн тӗллевне пурнӑҫланӑ. Халӗ вӑл Шупашкарти 29-мӗш шкула ертсе пырать. Кӑҫал проекта хутшӑнакан 14 ҫамрӑк вӗрентекенӗн те кун пек шанӑҫ пур. Сергей Бесчастнов тӗп хулари 9-мӗш шкулта ӗҫлет. Вӑл вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентет. Ҫамрӑк вӗрентекен хӑйӗн пуласлӑхне шкул ертӳҫинче курать. Вӗренмелли чылай пулнине ӑнланать вӑл. Нумай ҫул шкул директорӗнче ӗҫленӗ ҫынсен опычӗ тата та витӗмлӗрех палӑртать пулас ертӳҫӗ. Шӑпах директор мӗлки тапхӑр ҫак вӗсен тӗслӗхне ӑша хывма пулӑшать. Ку пулас ертӳҫӗ шкулӗ проектӑн пӗлтерӗшлӗ тапхӑрӗсенчен пӗри. Унпа килӗшӳллӗн пулас ертӳҫӗ опытлӑ ӗҫтешӗпе пӗр вӑхӑт ирттерет. Сергей Бесчастнова 4-мӗш лицей ертӳҫи ҫумне ҫирӗплетнӗ. Пирӗн шкул пулас директорсене хатӗрлекен проектра хутшӑнать. Ҫавӑнпа та час-часах пирӗн шкула пулас директорсем килеҫҫӗ. Вӗсем учительсен уроксене ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн директор Коновалова Наталья Витальевна тата пирӗн завучсем хӑйсен анлӑ опычӗпе пулас директорсене паллаштарса тӗрӗс хутсем хатӗрлеме вӗрентеҫҫӗ. Директор ӗҫӗ, паллах, документсем хатӗрлессинче кӑна мар. Ҫапах та вӗсем те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Грант ҫырасси, вӗри апатпа тивӗҫтерессине йӗркелесси, вӗрентекенсен ӑсталӑхне ӳстересси. Ертӳҫӗ тивӗҫӗ чылай. Лицей ертӳҫипе ирттернӗ кашни самант усӑллӑ, палӑртать 9-мӗш шкул вӗрентекенӗ. Ҫу уйӑхӗнче проект вӗҫленет. 14 хутшӑнаканӑн пӗтӗм пӗлӗвне пухса хӑйсен проект хатӗрлемелле пулать. Пӗлӳ ҫуртне мӗнле ертсе пырассине унта уҫса памалла. Проекта ӑнӑҫлӑ хӳтӗлесен кадрсен резервне кӗме май пур. Аслӑ ӑрури ертӳҫӗсем тивӗҫлӗ канӑва кайсан шӑпах ҫак резерври хастарсене ертӳҫӗ пулма шанӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ульяна Питакова, Игорь Зверев. Тӗп хулари шкул ачисем фильм ӳкереҫҫӗ. Ку ӗҫ Раҫҫей шкулӗнчи киноуроксем проектпа пурнӑҫланать. Хӑйсен ӗҫне пуҫӑниччен вара ачасем тантӑшӗсен фильмӗсемпе киленеҫҫӗ. Я составил план на 20 лет. Здесь все подробно расписано. Чтобы стать космонавтом, знаете, сколько надо уметь? И сколько? Эдик, Ростислав тата Алена космонавт пулма ӗмӗтленеҫҫӗ. Ӗмӗте пурнӑҫлама чылай пӗлмелле. Физика, астрономи, вӗҫевсен теорине тата ракета тытӑмне. Ачасене тумхахлӑ ҫула парӑнтарма ҫывӑх ҫыннисем пулӑшаҫҫӗ. Ку «Эра» фильм сюжечӗ. Вӑл ҫитӗнекен ӑрӑва ырӑ тӗслӗх кӑтартӗ, палӑртать Елена Дубровская режиссер. Унта Раҫҫей паттӑрӗ Валерий Токарь тата Юрий Гагаринӑн хресна хӗрӗ Тамара Филатова хутшӑннӑ. Фильма Питӗр хулинче ӳкернӗ. Раҫҫей шкулӗсенче киноуроксем проектпа 99 фильм кӑларма палӑртнӑ. Вӗсене ҫӗршыври тӗрлӗ регионсенче ӳкереҫҫӗ. Чӑваш Республики проекта «Виҫӗ хӗвел» фильмпа хутшӑнать. Ӗҫсене пуҫличчен ятарлӑ йӑла-йӗрке ирттермелле, турилкке ватмалла. Фильм «Три солнца». Расходимся подальше. Еще раз! Давай, добей. Ӳкерӗнӗве хутшӑнакансем пӗрер катӑк илеҫҫӗ, ӳкерсе пӗтернӗ кун вӗсене пӗрле пухӗҫ. Турилкке пуҫтарӑнни фильм ӑнӑҫлӑ пуласса систерет. Ку кино ӳкерекенсен тӗшмӗшӗ ҫеҫ паллах. Картина чӑнласах ӑнӑҫлӑ пултӑр тесен пултарулӑха, ӑсталӑха пур енлӗн кӑтартмаллине ӑнланаҫҫӗ ачасем. «Виҫӗ хӗвел» фильмра тӗп сӑнара Шупашкарти 69-мӗш шкулта вӗренекен Всеволод Ларин калӑплать. Картинӑна тӗп хулара кӑна мар, республикӑри ялсенче те ӳкерме палӑртнӑ. Хальхи технологисем кунран-кун вӑй илнӗ тапхӑрта ҫитӗнекен ӑру та ҫӗнӗлӗхпе инноваци енне туртӑнать. Вӗсен кӑсӑклӑхне тӗпе хурса пӗлӳ ҫурчӗсенче хушма уроксем ирттереҫҫӗ, ӑмӑртусем йӗркелеҫҫӗ. Сӑмахран, Шупашкарти Кванториум технопаркра пилотсӑр вӗҫекен хатӗр квадрокоптер хӑвӑртлӑхӗн чемпионачӗ иртрӗ. Унта республикӑри шкул ачисем тупӑшрӗҫ. Пыл хурчӗ евӗр сасӑ кӑларса тӳпере пилотсӑр вӗҫекен хатӗре квадрокоптера халӗ час-часах курма пулать. Ӑна видео ӳкерме ҫеҫ усӑ курмаҫҫӗ. Ҫак хатӗрпе тӗнче шайӗнчи анлӑ тупӑшусем те ирттереҫҫӗ. Кванториум технопаркра кунашкал ӑмӑрту пӗрремӗш. Апла пулсан та ҫак ӑслӑ хатӗре республикӑри шкулсенче вӗренекен чылай ача алла илме пултарнӑ. Тупӑшура 9 ҫултан пуҫласа 17 ҫулчченхи хастарсем тӗл пулчӗҫ. Эпир Вӑрмар районӗнчен Пысӑк Енккасси шкулӗнчен килтӗмӗр. Дронсемпе вӗҫме мана питӗ килӗшет. Ҫак мероприяти питӗ аван. Квадрокоптерпа тӗрӗс усӑ курас тесен информатика предметне лайӑх пӗлмелле, программа чӗлхине чухламалла. Ку енӗпе ачасем шкулсенче уҫӑлнӑ Ҫитӗнӳ лапамӗ вӗрентӳ центрӗсенче пӗлӳ илеҫҫӗ. Кӑҫал пирӗн шкулта центр «Точка роста» уҫӑлчӗ. Ҫавна пула пире 3 квадрокоптер пачӗҫ. Уроксем хыҫҫӑн ҫав квадрокоптерсене вӗҫтерме вӗренетпӗр ачасемпе. Вот паян эпир ҫак соревнование килтӗмӗр. Ачасем питӗ хаваспах килчӗҫ. Питӗ кӑсӑкланаҫҫӗ, питӗ кӑмӑллӑ паянхи соревнованинче вӗсем. Тата малалла татах та килесшӗн. Ӑмӑртура мала тухас тесен ачасен чӑтӑмлӑх туйӑмне палӑртса темиҫе тапхӑрта ҫӗнтермелле пулчӗ. Хастарсем ҫав-ҫавах пӑрӑнмарӗҫ. Пӗрремӗш вырӑнсене хӑйсен уйрӑмӗсенче Шупашкарти «Кванториум» технопаркра пӗлӳ илекен Николай Ивановпа Вӑрмар районӗнчи Пысӑк Енккасси шкулӗнче вӗренекен Владимир Крылов ҫӗнсе илчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Шверова, Николай Скворцов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.